Hi friends, ඉතින් ඔන්න ඔයාලා සාදරයෙන් පිළිගන්නවා තවත් එක් ගේම් ප්ලේ වීඩියෝ එකකට. ඉතින් ඔන්න අද ප්ලේ කරන්න යන්නේ GTA San Andreas. ඉතින් මට හිතුණා GTA San Andreas එකේ ස්ටෝරිය දාන්න ඕන කියලා. ඉතින් මේ තමයි ඒ වීඩියෝ එක. ඉතින් Assassin's Creed ම බලන එක කම්මැලි හන්දා ඔන්න දැන් ඔයගොල්ලන්ට GTA නුත් මගෙන් බලා ගන්න පුළුවන්. එහෙනම් අපි ඉක්මනටම ගේම් එක පටන් ගමු. ගේම් තමයි. ඔන්න පටන් ගන්නවා. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is Sweet. What's up, Sweet? What you want? Okay. His mama. She's dead, bro. හරි අපේ CJ taxi නැග්ගා. බහිනවා පල්ලෙහාන් පඩි වලට. බහින පල්ලෙහාට. Passenger, show us your hand. ඕකේ ඇරෙස්ට් කරනවා. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. ඕකේ තම්නේල් එකට. විශාල කරදරයක් වුණා නේ මේක. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my අන්න paper, සල්ලි man. That's ගත්තා. money. This is drug money. මේ පොලිස් කාරයෝ තුන් දෙනා මාර වදයක්, මාර වදයක් වෙන චරිත තමයි මේ ගේම් එකේ. Welcome හෙනම් home, වදයක්. Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took you all so long. Get in the car. Tenpenny මෙයාගේ නම. Ease up, man. Damn. Watch your head. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. Mexican කාරයන්ටත් බයි. My bag. Hey, man, my bag. ඔන්න අරන් යනවා CJ අයියව. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. මොකද මේ කාර් එක I live teddy in පොට් every වෙනවා city කියන එක. now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer okay, not 10 minutes ago. ඉතින් මේ ස්ටෝරි ඔයගොල්ලෝ ඉවර කරලා තියෙනවද දැන් නෑ GTA San Andreas එකේ? A fine man, I might PC එකක් නැත්තම් ෆෝන් එකේ හරි ගහන්න try කරන්න. පට්ට ආතල් ස්ටෝරි එකක් ඇත්තටම තියෙන්නේ Well, it's a මේකේ. good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? We want you. ඔයගොල්ලන්ට මේ කතා කරන්නේ වහන් හිටියොත් තේරෙනවා ඇති. In the meantime, කොච්චර try not to gun මොන දේවල්ද මුන් කතා කරන්නේ කියලා. You all can't leave me here. This Ballas country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is Car 58. See you around. Hey! Ranil Wickremesinghe මීට වැඩිය හොඳයි. Like a donut, Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See Hernandez. Oh, shit. Here we go again. Worst ඔන්න place in the world. ලෝකෙ Rolling ප්‍රසිද්ධ Heights baller country. Game එක ලෝකෙ I ain't ප්‍රසිද්ධම represented Grove Street in කියමනක් five ඔන්න ඕක. years, ආ shit. but the Ballas Here won't we give go a again shit. කියන එක. ඒ ඔයගොල්ලෝ ගහලා තියෙනවා නම් GTA games ඒ ගැන අනිවාර්යෙන් දන්නවා. ඕකේ ගේම් එක පටන් ගත්තා. බයිසිකලයට යන්න කියලා කියනවා. මට දෙන්න බටන්ස් ගැම්මක් තමා. අපි යමු. එහෙනම් දැන් CJ කියලා දෙන්න තැනට. ඕකේ උන්නා බෝ. ඒ එන්න ඕන තැනට. ගැම්මක් තමා. Grove Street home. Grove Street home. මට මතකයි, මට At least it මතකයි. was before I fucked everything up. ද අම්මට සී. ගැම්මක් තමා බැස්සා. Around here soon. Big Smoke. අනේ හත් දෙයියනේ එයා ෂොක් වෙලා ඉන්නේ. ඉතින් මේ CJ ආපහු ලොස් ඇන්ටෝස් වලට එන්නේ එයාගේ අම්මගේ අවසන් කටයුතු ටික කරන්න. එයාගේ අම්මා මැරිලා. ඒකේ අවසන් කටයුතු කරන්න තමයි ලොස් ඇන්ටෝස් වලට එන්නේ. හැබැයි ඇවිල්ලා මෙයාට සෙට් වෙන්නේ වෙනම පෝරියල් එකක්.. උට මතක් වෙනවා ඉස්සර කාලේ ඒවා. ඔය CJ ට මතක් වෙනවා ඉස්සර දේවල්. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ. Oh, my dog! What's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my... Yeah, that's Okay, cool. ඒ ඔන්න Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. අඩෝ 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 රේඩියෝ ඔෆ් කරපන්. හරි දැන් ඔන්න යන්නයි හදන්නේ CJ ගේ අම්මගේ අවසන් කටයුතු කරන තැනට. I miss you these 5 years working on your ass. ඔන්න අවසන් කටයුතු කරන තැන. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. මේ ඇවිල්ලා කාල්ගේ නංගි. I can't believe she gone, man. That's another funeral. මේ ඉන්නේ CJ ගේ සහෝදරයා ස්වීට්. Hey, she was my mama too. අර කෙල්ල තමයි කැන්ඩල්. Was, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Cesar. The hell you are, girl. You ain't messing with කැඩිච්ච ප්ලාස්ටික් පුටු වලට දෙනවා අලුත් බේසක්. හිල් වෙච්ච ඇලුමිනියම් කල වලට දෙනවා අලුත් බේසක්. මෙතන දිරාපු යකඩ මෙතන පවුල් ප්‍රශ්න. කෑලි තාඩු කෑලි. දිරාපු යකඩ කෑලි තාඩු කෑලි. පරණ හට්ටි මුට්ටි. Fuck you, Sweet. Oh shit. Here we go again. Oh shit, here we go again කියලා එතනත් කියනවා. හැබැයි මෙතන කියන්නේ oh shit, here we go again කියලා. අතන කියන්නේ ah shit, here we go again කියලා. Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. Record වෙනවනේ. හරි හරි හරි. Over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. හරි මගේ රත්තරන් යාළුවනේ හතර දෙනාම එනවා ගැම්මට. ඕකේ Ballers, drive by, income. හුටා. අනේ හත් දෙයියනේ බයික් එක මට ඕන මට ඕන. Grab a bike and pedal. Either onto us. Split අරේ මෙන්න පන්නනෝ දුවපන්. motherfucker. මොන වුණත් එහෙම කියන එක සැර වැඩිනේ. හුටා එහෙම මොකද්ද ඒ බුනේ? Cut cut cut. Jay, you embarrassing us, nigga. අනේ අනේ මට එක වෙන්න ඕන. මට එක වෙන්න ඕන. අනේ අනේ පරයා මට එක දෙක දීපන්. හරි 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 හරි. Can't keep up with the fat man. අපෝ මං දෙක වුණා ඉතින් යන්තම්. I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. ඕකේ බොස් ඉතින් පාර්ට් 1 එක මෙච්චර තමයි. I ain't sure. Thought I might එහෙනම් පාර්ට් 2 එකෙන් අපි ඉක්මනටම හම්බෙමු. ඉතින් ස්ටෝරි එක ඉවර කරලා දාමු. Man, I won't let you down. ඉතින් මේකේ ස්ටෝරි ටිකක් දිගයි. ඔය මිෂන් 100ක් විතර තියෙනවා මං හිතන්නේ. අපි බලමු. ඉවර කරලා දාමු ඉතින්. එහෙනම් සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න, ලයික් කරන්න, ෂෙයා කරන්න. අපි සබ්ස්ක්‍රයිබ් 100ට දැන් ළඟයි. ඒක හන්ද සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරලා සපෝට් එකක් දෙන්න. ඉතින් Assassin's Creed මේකත් එක්කම වැටේ. ඉතින් ඒ දෙකම බලා ගන්න පුළුවන් වෙයි ඔයගොල්ලන්ට. ඒ හන්ද ලයික් කරලා ෂෙයා කරලා තියාගන්න. එහෙනම් අදට මෙච්චර තමයි. එහෙනම් අදට අපි යන්නම්. ඔය ගේ ඇතුළට ගිහිල්ලාම ඉවර කරමුකෝ. අදට ඔච්චරයි. එහෙනම් බයි බයි හැමෝටම.